Esta es una historia del pasado. Desde un pastor en Belén hasta rey en Jerusalén, un joven con fe enfrentando a Goliat sin temor también. Elegido por Yahvé, Saúl vio en él la amenaza, pero en el campo de batalla David nunca fue una farsa. Subió al trono, la corona en su frente brillaba, pero el peso del poder a veces lo cegaba. Vio a Betsabé, la tentación lo atrapó, cometió un gran pecado, pero su alma no se apagó. Pero cuando el pecado lo quebró, su corazón se lamentó. En su arrepentimiento Dios su culpa le quitó. Un rey caído, pero no olvidado. David fue perdonado, su espíritu restaurado. David en su grandeza también conoció el dolor. Absalón se rebeló, un hijo con rencor. La espada no se apartó de su hogar, pero David buscó a Dios, su refugio en el altar. El arca llevó a Sion en danza y alabanza, con salmos en sus labios, en constante esperanza. Un rey con fallos, pero un hombre de fe, un corazón conforme al de Dios, eso se ve. Pero cuando el pecado lo quebró, su corazón se lamentó. En su arrepentimiento Dios su culpa le quitó. Un rey caído, pero no olvidado. David fue perdonado, su espíritu restaurado. Su legado en la tierra, su nombre en la eternidad. De su linaje vendría el Salvador, la verdad. David, un ejemplo de redención. En cada fallo encontró su salvación. Pero cuando el pecado lo quebró, su corazón se lamentó. En su arrepentimiento Dios su culpa le quitó. Un rey caído, pero no olvidado. David fue perdonado, su espíritu restaurado. Desde un pastor en Belén hasta rey en Jerusalén, un joven con fe enfrentando a Goliat sin temor también. Elegido por Yahvé, Saúl vio en él la amenaza, pero en el campo de batalla David nunca fue una farsa. Subió al trono, la corona en su frente brillaba, pero el peso del poder a veces lo cegaba. Vio a Betsabé, la tentación lo atrapó, cometió un gran pecado, pero su alma no se apagó. Pero cuando el pecado lo quebró, su corazón se lamentó. En su arrepentimiento Dios su culpa le quitó. Un rey caído, pero no olvidado. David fue perdonado, su espíritu restaurado. David en su grandeza también conoció el dolor. Absalón se rebeló, un hijo con rencor. La espada no se apartó de su hogar, pero David buscó a Dios, su refugio en el altar. El arca llevó a Sion en danza y alabanza, con salmos en sus labios, en constante esperanza. Un rey con fallos, pero un hombre de fe, un corazón conforme al de Dios, eso se ve. Pero cuando el pecado lo quebró, su corazón se lamentó. En su arrepentimiento Dios su culpa le quitó. Un rey caído, pero no olvidado. David fue perdonado, su espíritu restaurado. Su legado en la tierra, su nombre en la eternidad. De su linaje vendría el Salvador, la verdad. David, un ejemplo de redención. En cada fallo encontró su salvación. Pero cuando el pecado lo quebró, su corazón se lamentó. En su arrepentimiento